Masuk, masuk. Itu kembang kelapa udah hilang-hilang aja tuh kembang kelapa. Buset. Itu ya. Bang, ini hari jangan pakai lama-lama banyak cerita, Bang. Sedikit gue temen kebilangin. Bang, kalau emang depannya sekembangnya sekembang kelapa, abang boleh tahu itu sekembang pajangan. Bang, ini ada apa, Bang? Siang-siang datang kemari bawa rombongan. Bang, maafin saya ame ya. Rombongan ame Bang Reza. Kalau emang kedatangan saya kurang enakin di hati abang. Terus sebelumnya saya ucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi begini Bang, anteng-anteng anak keramat. Ya. Pohon delima di Kalimati. Maksudnya? Saya datang ame Bang Reza, ame orang tuanya, ame rombongannya dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Reza maksud datang kemari udah berniat jauh-jauh hari. Jauh-jauh hari Bang. Bang, kalau emang itu jalan bebatuan, ada baiknya abang naik perahu berkayu papan. Barusan abang ngomong bahwasanya abang datang kemari ada maksud tujuan. Udah pasti tentu ada tujuan ya Bang. Ini juragan saya pengen tahu. Oh, jadi belum dikasih tahu. Gua pengen tahu, mau tahu. Bang, kalau bukan lantaran kelape puan, kagak nantinya saya petik buah kenari. Kalau bukan lantaran noh si cantik perempuan, kagak nanti ini Bang Reza ame orang tuanya ame rombongannya datang kemari. Betul. Oh, betul. Aduh, betul-betul. Doraemon. Betul-betul aja. Bang, di sini yang nama perempuan ada tiga, lu tahu? Siapa nama untuk perempuannya? Ntar dulu gue tanya dulu. Lu gimana? Bang, nama perempuan Nurul. Nurul. Nama perempuannya Nurul. Nah, perempuannya Nurul. Iya. Bini gua Nurul namanya. Ya? Bininya dia Nurul juga. Bini gua Nurul. Lantas amat. Perempuannya dia nih namanya Nurul juga. Yang mana yang benar? Nurulnya binti siapa, Bang? Binti Suryadi. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau bisa tambahin lah. Kalau ya Allah 50.000, mari cepet. Nurul anaknya binti Suryadi. Suryadi nanya kakinya gue gamparin lu. Buset. Lu mau bikin BPJS. Oh, yang jelas itu anak juragan gua. Yang cantik, yang demplon. Yang demplon. Iya. Tapi kalau urusan nenek-nenek gimana? Urusan nenek-nenek. Dia lari paling belakang. Bang, gua pengen bilangin Bang. Lu kagak serban ke pasar Jumat beli lemari tapisa yang rusak daun pintunya. Ya. Lu kagak sadar rame-rame purun aja datang kemari tapisa yang itu perempuan muda gua yang punya. Siapa yang punya? Gua. Mimpinya aja ogah sama lu. Udah ada yang punya. Gua yang punya. Bang Reza nih bener nih Ponurul udah. Belum. Gua belum. Baru semalam Bang Reza kemari lu tahu. Oh, deketin tuh perempuan. Masang panggung. Balik. Kagak nanti juga balik. Kalau kata Bang Reza bilang cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Reza yang ngajiin. Lanjut. Biar kata Ponurul di dalam udah ada yang punya. Kalau Bang Reza berkeras, siapa yang bisa ngalangin? Bandel lu bilangin lu. Aku dibayar tolol. Lu pakai bilang-bilang. Dibayar. Bapak Haji, ini ada anak muda kepalang muda datang kemari, gimana Pak Haji urusan ini Pak Haji? Dia mau dapetin anak purawan Pak Haji gimana? Kasih abang aja katanya. Lu kan udah dibayar, ngapain jadi nanya Pak Haji? Lu jangan bawa ke sono dong. Nah, iya. Bang, terakhir kali bang gue cuman pengen bilangin. Ah, Gue lupa dah tuh. bagaimana? Bang, udah lumping bang dari Tangerang ke depan mata cari menantu. Ya. Pasang kuping bang biar terang nih lu ada penjagoan gua satu persatu. Oh, jadi masuk sini kudu ada penjago-jago aneh. Iya. Lah jagoan bagaimana coba kita lihat. Ini lihat nih. Hei. Ayo Bang Kobra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bang, gua bukannya sombong, bukannya takabur. Ya. Eh bang, bulan rawe jangan itu ngebaca rawe kudu pelan-pelan. Terus? Aneh malu ame alwe bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji, nggak bisa main pukulan. Coba. Musik. Hah! Hah! Oh, lu lihat lu ada kayak gini nih. Tuh. Oh, lu lihat tuh. Ini jurus apa nih gue tanya? Ah, jurus pencak-pencak tanah. Nggak mau balik, Tuh, lu ada kayak gitu. masih berkeras. Keras. Lawan lagi. Eh. Udah lu liatin nih, gua kasih tahu nih, gantungan kunci. Kasih tahu. Kenalin nama gue Kiran. Iya. Anak kecil gak punya pikiran. Ah, gila lu. Sadar. Sadar. Di depan Kiran ngambang jangan sesembaran, jangan sesembaran. Kalau Kiran gak kegebrak, bukan sesembaran. Lu ngapa jadi begitu? Kan Lama mau gedean. Jadi kudu syaratnya ngerubuhin jago-jago Iya, aneh. bisa main pukul. Lah ada gua bawain yang paling keker, Gua pengen tahu. yang paling tinggi, Ya gimana? yang paling angker. Ya. Nih, Si gantungan kunci. tukang bayaran tuh 10.000. kamu. Saya nggak hitam dah. Hitam, ya bukannya hitam. Kapan? Coklat tai kebo. Mau ngatain kebo dong. Ya bukannya tai kebo. Abis kan ngatain siapa? Bukan kayak kebo. Mah. Jangan kebo kayak gue takut lu. Kurang ajar lu. Yes, kapan pelan dong, Miss. Emang apa sih? Sakit dong, Mak. Oh, sakit pada. Pada gue tetanggaan. Nih, kenapa lu, Nis? Panggil mulu. Lu kira gali samping? Lu kira gali samping. Abis kapan? Upin bengkel. Kan tidur dari kenalpot. Lu belum tahu siapa gue? Gue ya, gue terokin. Gue serem. Singa gue suruh beli rokok. Bapak gagit tidur ya gue gigit. Emang apa sih bapak-bapak gede bukan bapak lu masalah bapak lu. Pelan-pelan. Bapak-bapak gue baru apa? Lu kira nenek-nenek? Lah satu aja. Apaan? Gue gini-gini pun main film. Apaan? Gue dokter kubur. Tentang gosong. Ya satu aja. Apaan? Gue 2 tahun. Hujan kehujanan. Panas, kepanasan. Nyari ilmu. Ngikut topping ojek. Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Ulur belu di tangan. Apaan tuh? Gatal baan. Gunung Salak, Gunung Gede, Gunung Merapi, Gunung Merabu. Apaan tuh? Nama-nama gunung dong. Ada ini hari ketutup. Orang hitam tabrak berat sama. Sikat. Tuh, ondel-ondel. Tuh. Lu sombong amat gocakan lu doang. Bocah. Ngapain joget? Ini. Kamera, kamera, kamera. Lu jangan begitu, Made. Tenang. Gua bawa abang lu nih sekarang. Lawan. Ya udah nyari bergang turun tangan, mana jago-jagoannya? Gue bang. Ini ngapa kecil banget kayak batu kerikil? Dibanding lu gede dongok. Kurang ajar lu, gua bukan gede doang, Ji. Apinya apaan? Idiot. gue jujur. Iya, jujur jadi anak dia, jujur jadi anak Indonesia. Sekarang gini, makan kemarin pengen ngapain? Kepo lu nanya-nanya. Ya, kok kepo sih? Ya, saya tidak tahu bagaimana caranya. Tumben sopan lu. Ya, gua mesti sopan jadi anak Indonesia. Nah, lu Ya, beta tidak usah nyambarkan air, mata air sudah dekat kepada beta. Ya. Lu kayak kena gua gimana? Ya mau ngapain juragan lu? Ya, ngantar juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, juragan lu penduduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Diambal, Ambalnya gue bolong, di ubin, upinnya gue bongkar. gua masukin rumah lu. Mak gue lagi sakit ya. Biarin dah, biar sampai koma sekalian. Ya, kan mak gue tante lu juga. Ya, lagi tiap hari gue nggak dikasih duit sama malu. Ya, lagian kan lu punya bapak, suruh kerja aja bapak lu. Ya, kemarin bapak lu disuruh kerja sama bapak gue nggak mau, ih. Kerja apaan? Dorsing, Apaan dorsing? dorong-dorong singa. Bapak gue mau dorong di mana di Kemarin bapak lu disuruh jadi admin nggak mau. Admin apaan lagi sih? Gue ya, Baik gaji. Emang hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam. Nah, pengantin nangis aja nggak gua bintang film. bintang film apaan? Ya ini, abang gua bintang film TOP. Kolan TOP Oh, kolan. tukang ojek penggolan. Tukang ojek panoan. Pulang buat tinggal lo, pulang. Iya. Boleh gua bawa. Eh bang, keruput kampung sini anak Palmera adalah gua. Aturan gue takut jadi berani lantaran di sini ada calon mertua gue. Giliran lu. Belakang lu. Ya, kan dia anaknya ada dua bang. Kalau anak jadi laki lu mau? Gak apa-apa yang penting punya bini. Ya. Kawin sama laki. Emang lihat kancil di pasar minggu makan sate jangan malu-malu. Eh lu masih kecil aja udah banyak lagu. Nenek pulang nete sama nenek lu. Iya. Kalau kamu Sikat. apa-apa. Kalau tipes lu mau tanggung jawab. Udah bohong gue. Eh bang, bener lah PKT lu makan sate campurannya kue. Makanya jangan malu-malu. Daripada gue nete sama nenek gue, mending gue nete sama malu. Ajar. Enak di lu enak di gue. Jadi ini hari kita jangan main kekerasan dah, kita main kepinteran. Ya lu ngajakin gue main kepinteran. Iya. Apaan kepinteran lu? Ya, ada dah. Ya, lu ngajakin gue main kepinteran? Iya. Percuma keluarga gue orang Asia semua ih. Ya, Asia mana? Ya, emak gue orang Bulgaria. Malu Bulgaria. Iya. Nah, bapak lu? Bolivia. Nah, lu? Bola ayam. Ji, lu asal tahu aja, Ji. Abang gue yang kecilnya di California, nggak begitu sombong, Ji. Kecilnya di California. Iya. Nah sekarang Kalibata. kayak Patung dong. oh, kayak buaya putih abang lu. Makanya siapa ketemu ada nyemplung. Dan aku tanya sama lu nih, apa bedanya aku sama gue? Aku lembut gue kasar. Ya salah, Aku Indonesia gue Betawi. salah. Ya, apaan aja salah ih. Ya, yang bener, aku anak ayah dan ibu. Nah kalau gue Anak monyet. kurang aja. Ah, sikat. Lu tadi ngatain gue monyet. Iya. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet nih, dia kelaparan mau nyari makan. Iya. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lot mana? Lot atas lah, Dicaplok ular, lot bawah. dimakan buaya. Gojek, Tuh, naik gojek. gojek. Maksa lu jawaban. Aneh gua tanya sama lu. Ya, bapak lu punya utang nggak? Punya. Lu pikirin aja utang bapak lu, make ngape pikirin monyet. Iya. Lu aja bego. Lu ngapain bikin monyet sih kok? Iya kan nanya. Gila juga kok main ketemu tangan baba lu. Ya lagi lu punya utang ojek online kan? Kemarin lu kabur lu habis naik gojek. Di atas yang banyak ono. Sekarang mau tanya lagi sama lu. Kenapa? Ada tikus berantem. Ya. Kakinya ada berapa? 8 lah. Salah. Cukup salah, kan kanan 4 kiri 4. Ah. 8. Salah lah. Ya, salah dari mana? Ya yang bener 10. Dari mana 10 gua tanya? Kanan 4, kiri 4. Di pinggirannya baba lu lagi nontonin. Lu bego. Orang tua dari mulu diem aja. Bang ajar emang nih. Dari gua tuh tante bang. Emang duit gua pasang radu pukul tong tong ke celeme. Radu aja kepengen dadu gitu tonton sama rame. Idiot ya. Lu ngapain begini? Ya ogah banget. Tadi berantem dua kali berani. Lu ngincerin gue lagi. Jigong lu bau. Cewek banyak nafsu sama laki lu. Ya lagi gak mau nonton ibu-ibu juga. Dan bang, mau ulang tahun dia. Terus mau gimana? Nah, mau gimana juga Kakakku jadi. banyak tuh. Hei! Mau beli yang mana lu? Ini hari jangan banyak tanya, banyak cerita. Apa sih? Hei, yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Terus? Hei, yang kedua gue kagak pengen lihat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongnya lama. Balik babon. Balik babon. No, no. Oh enggak, di salah tempat nih. Kemari. Sono lu ngapain kemari? Lu kesini. Buset. Orang udah gede banget. Gimana ini hari? Udah terserah lu. Sampai salah orang. Babon. Ayo. Lu mentang-mentang telat kenapa jadi begini? Habisnya sama, manusia pinggang semua. Gimana, Den? Mau keras. Hei! Kenapa? Bawa rombongan lu pulang. Kaget pulang. Lu ngotot! Belum tahu di DPCP. Aja lu. Kesel. Tadi lu main cangkrang 8 kali gamparin gue. Gara-gara lu telat main di sini. Lu salah masuk tol, bego. Mau gimana? Mau Jakarta, tol Bandung masuk bego. Ngasal, bego. Tapi ini nyampe lo gara-gara dia nih, Bang. Pulang! Oka? Lu kok ngotot sih? Kalau gue buat juragan gue kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Nungging lu. Biarin aja. Di atas normal. Bilang bener. Hei! Kenapa? Lari-lari di siang hari. Jadi Kambang hitam belum tentu mati. Terus? Hei, dari tadi gue dimari, gue jongkok kiri. Coba. Gue jongkok kiri. Jadi cuma berantem yang gue cari. Coba berdua jongkok. Gue bantu bego. Goblok emang nih. Gue juga sadar gak bisa jongkok. Ayo lo. Gimana dah? Terserah lo. Oh begitu. Ya. Lu pantun gimana nih? Lupa ya. Bang, kentang bukan sembarang kentang. Ya. Kentang diambil dari kuitang. Coba-coba lu di sini nantang, gue masukin ke kurung batang, muka lu gue tutupin kutang. Biarin aja. Lembek bego. Biarin. Pantun lu panjang. Iya. Hei, gue juga punya pantun panjang. Kenapa? Bang, mendingan perkaraan baru. Terus? Daripada perkaraan lama. Jadi? Mendingan perkaraan lama. Terus? Daripada perkaraan baru. Terus? Mendingan perkaraan baru. Begitu kan? Masih kurang. Berantem beneran. Oh, berantem beneran. Katanya mana nih? Emang kenapa? Orang berantem ditontonin. Sabar. Nangis tuh, nangis. Nangis tuh. Nangis tuh. Bang, jalan-jalan ke tepi rawe. Ya. Makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Rolling door. Biarin aja. Lu ngatain gue? Iya. Kenapa? Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus? Makannya jangan berebutan. Oh jadi? Biar kata badan gue kayak pintu Maret. Hei, 3 tahun gue dalam hutan. Oh, nyari ilmu. Ternak monyet. Gue nanya. Gue nyari ilmu. Oh, iya gue nanya. Nanya lu bego. Kita jangan pakai lame-lame, Bang. Apaan? Orang hitam Tanah Abang. Aduh, pakai. Jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana dua jago pengen diadu. Kita tonton siapa bakal mati. Mundur. Yang pakai baju merah mundur. Yang baju merah mundur semua. Kenapa emang? Gua baduk lu. Mana mukul? Awas ketemu pojokan. Hah? Jatuh. Wat? Jatuh. Wah. Monyet. Dia gak tajam deh kok. Masukin. Kenapa lu takut? Jangan pakai golok. Lu kan dibayar beneran. Gak belum latihan deh kok. Kenapa? Bukan. Baca berdarah bego. Kenapa? Kita baca berdarah. Sapi dipotong mahal. Sapi gue. Gue sapi kurang ajar. Ayo. Pulang lo. Enggak, lo nggak sadar sama orang gendut ya. Hop. Diinjak kok. Wah. Gimana gimana? Aduh. Ada yang bayar 300 geledak bego. Bang ini hari jangan pakai lama-lama bang, Nah, iya. aja. Lah, Terus mau gimana? Hadapin. Oh jadi lu. Petik kelapa jangan cengkir, kelapa muda jangan ditusuk. Terus? Lo baik tuh pengen nyengkir omongan gue pengen masuk. Bang pelit bang, subuhnya tembang dipasang buat penerang. Ini hari kita batam kita buntin sampai bakal menang. boy. Pulang mau kunci pintu lu. Ya mau bagaimana? Buat. Orang yang berantem minjem korek. Bang Kiki, ke pusat nih. Bang Kiki, Gimana bang? Syarat-syaratnya udah saya penuhi, tapi saya udah boleh masuk sama rombongan. Lu main bagaimana aja lu? Bang, lu pas abang itu dapat anak perawan juragan gue. Terus bagaimana? Siapa tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa abang kirimin doa. Nanti beratur surat tanah ada penuh. Tapi surat yang kedua. Kapan lagi bang? Lu pengen tahu pasal keduanya? Ya. Bang, tadi juragan gue pesen, rawat pakai baju hitam, kur jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue apa pengen? Punya mantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Oh jadi syaratnya kudu bisa ngaji. Ah, iya, Bang, tunggu ketan jadi uli-ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak juragan saya bisa ngaji, lagu sikit tolong abang dengerin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Gimana bang? Syarat pertama saya udah turutin, syarat kedua udah saya lakonin. Apa Bang Reza sama rombongan udah boleh masuk? Bang, kata juragan cukup. Soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang bisa. Juragan gue cuma pesen, mangga buka sembarang mangga. Gua ini jalan harapin. Bangga bukan teramat bangga. Kalau nanti abang Reza yang juragan gua harap-harapin. Alam wassalam. Gua kamu suka rombongan. Bapak dulu, Pak.